Stability, security, stability, security, stability, security, stability, security. Við bara bókum tónleika, veist, þetta það bara loka tónleikar, the post-performance blues band, eða bara we made it. Mættu við ekki vera á sviðinu? Þetta eitthvað svona ljósamaður, ég sagði, að þú veist, revílið, þú veist, þegar við stígum, að megi ekki, þú veist, þess vegna komum við með þessa pælingu bara, að væri svona rými hér. Herri, við bara náu þessu, þið verðið ekkert úr sveinar. Mér finnst eiginlega bara svona ógeðslega sterkt að hafa einn kallmann. Ég hélt að við varum búin að lenda á því að það væri ekki, sko. Það er ekkert mál. Minna þið, þú veist, þið voruð kvennaband og þú veist, ég bara eitthvað að prófa þetta. Of your success being known as an all-female band. Ég þori þessu ekkert. Það er svo mikla píkur.